نزوج نجمع مرة غير ديالنا نجمع يودنا نستور المسريين غالنا ومسو 18 سبتمبر. هذا باش نتسنى بلي غمر هذا مرة ومسو 18 سبتمبر الحركة 18 سبتمبر ذكر إجن المبادرة أس 20 ديسمبر 2014. يلا عاد كمل عام هاني تقروا ضربة بعد الدقامة كيزاو تبلاي. نلقى المبادرة لازم يمارا غير ما حد المسرقات الناقشة أنو يحب وياك أنهنا يجن أورجانيزاسيون يجن تنظيم يريفيا بنا تيريفيا لأجل أعرف نهار كنت مسرقة هانيتي ما حد أنسيور خمين نكازيرو اختياني أرمهارا الناقش نسيور جانا أنا نصمغ خمسة وضي جنجارنا من زمارنا من زماني غاناو يعني هذا ليسونسيال زماني نتمون هذا وتستارت كيف مثلا مرات زمان توري يعني مرات زمان كم مرة ذاتي يعني أحسن مش توري واصل لغاية مثلا مرة توري أنا كنت شوي ما حد تيجي هو مش أخوان أنا نقيم ثمية زدت أحسن عادي. خير عن عمار الزيادات. خلص من يتمثل مرة ونصنع عاد ديني يتمثل ننظم قيقان ديني وذن عاد دويضا ديني وذن عاد دوان وشنو قطر دقيقة نظنيتي السنة بدا زيرا غانغ أول نيتمثل كان غير حضار مرة تقادس بعدها وتمثل ياسمينة وسيد زبالي وسيد سيسم نويد ذا قبيلي يتجرن اثنين غاسل يمكن برتن الزوف وزارو تمثل قبيل أما شنو كريفيا نتقاس يوم مثلا يلاحوها يتجرن يسيد سيسم وموسو يشاويين يموسو وزارو يشاويين يميل بن يشاويين كنطلعنا كيما هذا اثنين الزون تير اللي في محسن هذا ثمار تيشاويين كان ثمار لا اللي في مار ديما زين انا ممكن نقدس المره انا مديوسين قبل نبدا اول يمكن غامض نبدث كيش 8 مينوت النشيد الوطني ناعش المولي واحد. النشيد الناسيونال نادي توالى غطاس زمان اللي ديو السفين تصور اللي في مثمر اللي فيه المالي مكسين ذا عجند نعرف وقانش مرة المالي متجن اللي فيه الموضوع اللي كنا أثناء دهسو فوسنا تير اللي نغطي نار السنة في وشها خبر أنا هذا غاد مسرين نظن خصها هذا ذنب إيش نتمسرش المغني نهار 20 ديسمبر 2014 ومن كا أقرا ومزكاو داكرو تقدر نسيو راه كيد نضا يجبو مثلا سعيد شعب يجبو مثلا زكودان كيبدل ومستويوان 18 سبتمبر زكودان يخدم لنا طاس يمشي لنا طاس يعرف نهار هو مثلا درت شهور و10 ايام زكو ميتوط تطبيق هولندا كإطار نجم البحث بقيت هولندا ولكن ديني يفسن مغني سنج ونقارب نقاد تسمى سمار المسؤولية ذين يفسن المغني وديني بو القضاء ومن هي ذاك 16 تيمسرين وين بنادم من عند درت شهور زكوامي أخذ كيما العضو ديال الحركة 18 سبتمبر ناوي نعلن 18 سبتمبر الكونغري
جينا المحكمه نهار 18 سبتمبر ونهار روحي مي نتجادا كنغدا من السوال نبدا اقات المحكمه روح ونترجى هذا دوشن يعني الاخبار من يقعد من يوم ونسيتيم ثير اللي يساعد شعو قال ستير اللي يساعد شعو ثير اللي يمارا إحواريا نعرف نير نمضى أمن يكمل والسنة مالا ديني شاحد يمكن واقف مشات مزيان وينات هذا غنتيني يمكن انا في مش غنلقى طواجه من انا وينات والسنة مالا شاحد واقف بوث مزيان باش انا ما مش غانا ما حد من يجي المهمه خاص من دار اسمه ناقص مش غنلقى مصاوب هذاك ويا ويا مالا يجي واقف ميرسون ونغني المسفهان صدري فيه والسندوت مازال واكيد اسمي شاني يجي زمار هذا هذيك يجي الترجمه مزيان زيد مازال غاد هولندشت يجي نزيو ذات يجي المره يبدا انت اللي في عندي هولندا سوالها هولندشت هذيك يجي فرنسا مانوال ها Wij heten u allen van harte welkom bij dit congres, waarin vandaag het oprichtingscongres van de 18 september beweging, dat is een beweging die streeft naar de onafhankelijkheid, moet ik goed zeggen. We zijn net begonnen met een officiële gedeelte, dat houdt in dat we dat met z'n allen hebben geluisterd naar het officiële volkslied van de Republiek, opgericht of geïntroduceerd tijdens de oorlog met de Republiek onder leiding van Mohammed Nabokov al-Ghattabi. Daarna gaan we eventjes verder. Hij is even stilstaan bij de wegteam van Said Sahou, een van de mensen achter deze beweging. Hij staat vandaag terecht voor een dubieuze rechtszaak of zaak. Nou, ik ken niet alle ins en outs van deze zaak, maar hij staat vandaag terecht, juist op deze dag. Dat vindt hij een beetje verdacht. Of, hoe moet ik zeggen? Er is meer achter deze beweging dan hij is een slachtoffer van een politiek spelletje schijnt. Ik laat het woord weer aan Fikri en mocht het nodig zijn, dan kom ik weer terug voor een vertaling. Dank u. راني اسمح السوق الاولي تاع هولندا قالش الطاس ونسيتيم اللي مصوب هذه مغار جارنا الطاس يمكن الطاس دي سنه كيتوكل مي 18 سبتمبر مي يتوكلوا ذا هو ونيتي من الزنيريفيين مي واخص نشغل قيما امام الجنيريفيين كيجي ندولا قارص المغرب ماشي حاجه ثانيه ديني يمكن الطاس اذا راس سنه مغار ديني امسوار غنقرا كيما هنا شنو نقرا نهارا إريفيا دي جويدو وحدس وتجوضا مغربي وتجوضا شاحد مغربي دي جويدو دمازيغ متقشط افريقيه الميديتيراني جويدو نهاري استعمار نهارا استعمار خاص مغربي استعمار خاص يجي الدوله تاع عراق قناص المغرب و الدوله يوان ثانيتي ذكا بزاف تسمى تيمسرعين ديالك ذكا جرائم ذيك ديال الانسانيه ديالك مغامض السوار زي القص الغازات السامه 58 59 84 2010 2011 2012 نهار قاعد تقنا قاعد تجزان داكنا برامين كي قرن يعني زقومي تثني ودنا نغينا السنانه ارينا قرونا كامل نهار القار خصها غاربنا ندسو فرسنا في الدنا غاسنا وظني تنشنين غيسويان في النص في النا وذانيتا قبل انا غادي بغاني مساور جارنا غنعمل المصريين نظن ذا نستهدف على اجن فيديو قلت جبوا مثلا رشيد افقر عيلاد ناري فقط اكيد نغلا احضار دانيتي اجن فيديو قلت مره ميني مسارن اجن دوكيومونتير فيلم وثائقي مره ميني مسان ديالي
أنستعدا فيديو وتقاضى سطاس يوم مثلا رشيد ذمار غيني تقندي زمار باش ثيدت ناري باش مني تمسان ديالي أضيا والغاي وذا النظن هذا السرد كمضان أمن يكمل قال راسي ثم رشيد قبل هذيك الفيديو هذيك شنو راه مزيان مريض. المهم ينتج الفيديوهات مع الدوكيومنتير سعرو كيف ديال 2013 ل 2012 ما عندها المرخ تما من مسام اللي يعرف باسكو تري امبورطون ديال فرنسا ونسيني تما ماري فين من نصور خريبي نصور حاجه ناضي تاع حشيش نصور فيها نصور تما التصل الاسلامي نصور دونك ينات ليسبري تما ميمي كيف ما عندها المرخ اللي يعرف تما نهزل الجانب جاني مغناسن تفن غبارات تسوين في سقانسن تلقى من تما لي كروي نيشان المهم راه مزوار جا كداس 50 مينوت روخا جا زعما قص حتى في هذه الحاله مزيان المهم روخا هذه الساعه ديريكتومون زينات ديال اللوجيسيال باش تلقى لنا مونتاج فيديو واش سامحنا Wat hij heeft gezegd is de reden waar wij hier zijn. Waarom staan we hier met z'n allen? Wij zijn hier de Rivijnen, zegt hij. En we hebben een geschiedenis en we zijn een volk. En we willen laten zien. De Rivijnen zijn sinds lang geleden eigenlijk bezet geweest door allerlei mogendheden. De Spanjaarden, de Fransen, maar ook het huidige regime van Marokko. De Rif is een volk die streeft naar onafhankelijkheid en die wil vandaag bij dit congres heel luid uitspreken. Dat is in het kort wat hij hier heeft gezegd. En voor we beginnen met het congres wil die meneer daar, ik weet zijn naam even niet, Rashid een video laten zien waarin een en ander wordt vertoond. Dan gaan we naar kijken. Protest en verzet en niet voor niets. Er is veel gebeurd, althans er gebeurt ook heel veel nog steeds in Rif. Dat heeft ook te maken met mensen die steeds vaker, steeds meer bewust worden over het feit wat er allemaal aan onrecht gebeurt. De Rif wordt, zoals je weet, al decennia lang gemarginaliseerd, misschien zelfs onderdrukt op verschillende fronten, zowel sociaal, economisch als cultureel. En dat laatste stukje van de film was een emotioneel betoog van een vader van een van de jongeren die vermoord zijn. En hij vraagt eigenlijk één ding: gerechtigheid. That's it. De lijst is lang met veel jongeren die tegenwoordig op verschillende, maar vooral verdachte manieren aan hun dood komen. Het zijn activisten al dan niet, of mensen die in ieder geval om hun eigen recht in hun eigen land vragen. Dank je. أنسيت زماني بساورنا نخدمو سدانيتي ونتراغيس دايت مثلا جان السيورن خطاستي مسرايين نتراغيس دا يوم مثلا دونات الطابرة دونات أزير موسى وينات نتراغيس ديو مثلا يلا الطابرة نتراغيس دا يوتش مثلا ياسمينة كيف نضيجبو مثلا لو قاعد نزراليش الفيديو نعيشرين نجن زكودان البابس نجن الشهيد نحسيمة نعيشرين فبراير 2011 السنة 2011 ضغط التصديق ديما ناس ديري فيني لاقين دين الشين دين عمود كابسن دين احنا الحبس ذاك سنين يبدي فغن ذاك سنين عادوا يجين ذاك سن ينجن عاد كنلقى الحبس
داك سنديني بزاف تيمسرايين اكيد نهضر غير جوج زكيت مثلا عقلت اكيد نهضر موسم 18 شو تنباع وزار بنا الريف يجي نزكو مثلا زيني ندي فرثن نقال يفرثد من زعما عليك خاص حاط ندير يمكن لي قاعد الشهيد يمكن ديالي قاعد اكيد مغني قالت مثلا المغني قيت جان قال حوسات قالت هو مثلا ايوجي الايوبي منعم الايوبي توسنت ويوجي الايوبي هذه هذا السيور ممكن نفكر انش ذي الجندية زيد مسين الثاني ولا كلها بكاريف مشاب عقيقهم ذا ويلخشي ديال هذا الحبس ويلخشي أديريا هذاك المرة عاد على قيد السعودة يمضر بين جال تاعت الميرفيين تاعت الميرفيين مقورنها مقور سبوس مضرق روني هذا ميسا الزغل دي خبرينو ميسي كمر مرز مع برشيد مقدار دينا أول اسم الغيرس أي خطوات كان يقسم باليدين بالحق وتجيبوا الحق الحق الصدق والحق الزغل دي خبرينو زي ميسي مصطفى القاضي جوا عايز مصطفى مغسترغل يهودان كينا ذيك الهزيمة أوانيتين هذه شو بنادم يحكى نظام المغرب يحكى مع الراجل فيه ويعلم ينغص الساينس يكسب 5 نقطة ميمي ويطري معي القصص أزمع غادي رجالي شو بنادم يكسيد نزني خصكم يعزم تي طوينيس إما عستر مخزني تكالا ينقانا أغرب كم تراسني المخزن تني دفع من دي تمرسن الجوي ونيد جاري تخفينو قاسي روخن يزمعني ريدي مغربي ينس كل شيء يزمعني واقع نظام هو غزات واخا يسكن بضانا ينغانا قان غادي شنك الوقت مو غير خلق أنا ريم كان منحسن زي ما أنا ماشي نوض أبو السن كوع بنادم يعزم في الطويل تمهور ويقمشي من يستعود الجدودين سنة الوالدين يتدميني مسعني الجدودين الوالدين يتاعك سراد نتا غوض غادي يكفى النظام المغربي 6 ونغايج المعديش قناص الريف وحداس تني الطماطم تني البنديرينو تني ذخفينو يريفين ذوني ذيدو دينو ذيني ذيثما زيسا أرغمثا وذوا ذوارينو الدورة أشني يريفيني جاب واتيني غامي يتحمل أصلا مسؤولية أشبه ما نخص عفوار باش تقويا ويا يا ما كنتش عرفتي ويا ويا باش حمان والمعقول قايل 5 ياس غزال كيما يتجان دي غزال كيما يتجان تيمجي وزن عباد النعم يعزو ثيثت روح عاب عيس كوسا عادو وشي غثيثت النعم في شيء منزل ما عشنا يرفيه أنا وصل من شي حاجتي هنا بعدا منزل مع القيمة يخفنا واخا غزعت سيدي سي توردة مزيالوت السيورة يخفنا مليح من ديك من نعزو أموت 5 بالتبعين كمال الحسابي 6 بالتبعين كريم الشقر 7 ذبرا بين إعلام ذبرا من ديك كوع قمنا يغوت بدي شي ما راول بدي شي خضالنا أنازو ثموافنا أنازو ثير لنا منايا ويتبدي شيء أنقي نقن لنا يجن يضفع النظام ونشي نسغد نتفارش زويا أقع نشدي الجن روخ زقموس سويا 18 سبتمبر نيازو أزعروك نغل استقلال يعرف
هو ولينس ستيل تيجوار نسمعني يديفونس الجول ونسيتي ما ديالو غاثوال بيد ولا النيودان ما حد مريض غنفاح مريض غنبد مريض غنفوس فوس حما انصاف غازال حما البنيه فينا انصاف يسورا غازال قادس انسعد غوال ديالك يجبو مثلا انني داري في رد نتا واخا يسد مواطي شاوكين نزكدو راه لي زوريس واخا ومثلا يلاح وحا يحضر كيدنا نهار نعيش عليه داكيرو ترضى ما بعدا نهار يتعقب ذاك المحضر سكود اللي تبدا كيدنا بدا نتقاد صوتات اوريش الزوليستمان الناط اللي غداي هلام كنو يداي الناط اللي بنا يوماتنا سعيد شاب الساور اللي دار ما شافني كفاونا باش هاد السن باللي وهاد يزر باللي تشنينيت خسا اتبد ميلي والتنين في للي سعيد في للي السعيد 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 واللي شكا من التقلان فهمت لا يمزابي يوماتنا فخار كمال الدين فخار بين دوكالنس الطفنهن جيمورث نتزاير جيمورث مزابيين اهم الحبس لكن هني جيت تاغدايت يا اخي السنم ماني وزيد تاغدايت ايوا جيمورث مزابيين وراه نتوش مهتو مزابيين مهتو سعيد هي كلام طفنان الريف نيادي مورث مزابين لكن يتبتو ميزوران والسنة النقن النقن الريف كي مورثنا الريف نغين كريم الشقر نغين ريفينوكس كي مورث القبايل ماك غير نغين سن الذري غير مورث المزابين نغين لاباس نير جازم ماك هزرم ماك سليم مدان كان مزيرة غير مورا انت مزيرة غير ريف نير نقمضينا ما نقمضينا باش نقود نقمضينا باش غنيقن هيودي قولاو ماشي نيك اسنيني هي يكلا نقن إريفيين ورتقودنش إريفيين أكنو إذاي القبايل ورتقودنش هنبدل يمزابيين هنتمدان ورقودنش لكن هنين هيودي غيرنا غير ريفيا غير مزابيا غير القبايل نتشني ذاي ونتاكواتش باش نيني هي كلان خساغني كنهودي يقول Le mouvement du 18 septembre, Mousson 18 septembre, le Maccabi, le mouvement autonomiste mozabite, le Makchaoui, نيكا فوس بفوس يا سيزيك كي نبدا نيكا فوس بفوس باش نميلي انسيل يا فصيل افصيل جرانات تيودي هي قلان المخزن الجزائر هي قلان مقمضينا اسميني انغم ميون تاكواتش من هنينا نخسن
خصنا نسوق باش ونتركش ونتوثليش باش تلاك نغينانا. المخزن هذا يخزر الريف يقارب العدو. من هو العدو؟ وكنتيني تعرف من هو العدو للملك المغربي؟ ذا الريف نتاك ذا العدو. الملكاية في قار الريفينو ميا خير زرين أغني قال يوم رشيد مانك يدين ديال الريف متى قال مخزن ديال الريف ومانك يدين تزاير غير مزابين أي ثماثنا مزابين قلنا نتان كلاس يشاوين القبائل كلاس نتان القبائل كلاس ما نقيم ماك قارن هي قلنا نشميلي مغربيين نشميلي جزائريين اكسيتيرا من قام النتو هي قلنا نموت كي نوي يلقى تجمنم في عبد الكريم من مي يموت عبد الكريم وريوش قولاو ننكو ريفينوكس يوذف قولاو ننا شكار يوذف ورغرس نتا غنيك يقيماسن قراينو وقراينكو يقيماسن ايش التغاوصة وانتيني غاني استعرف الاستقلال للريف. اللان اي مثلا القبائل برسك وضم انني الاستقلال هنديك نتحسن غرسل ما هسلين وما هزرين كلاس سلاين فيه مورث نتزاير سمان الجي لا كابيتال كلاس سلاين اناي القبايله قلنا نهزر ديس كلاس انيني نورمالمون سي بريسك ان ايتا كونستيتوي مي ولوش غرسش لي فرونتيير نشو سير كم ديني غوال اوال نيشاوي شني غرنا مورثنا نسن ماني الطوالا مورثنا نيغ ايتما رشيد يوما فكري اني غاسم امورثن الريف والتيلي كان كي بركان غير الناظور غير الحسين سي با بوسيبل مقدود اما مقدود داير يقد شاليلي كان دون ان بتي كاري وتيني رزداتكم en toute tranquillité ميراثن الريف il est énorme الريف يتشاف سي l'Atlantique ويتلاف من الجزائر لي فرونتيير هي ان فرنسا مش السنة هي كلا نول الجزائر وقار توفلان مكنوي قال نشني دي جزائريين مي اوار قبل تاني ريفيين نورمالمون نشني قراوال هي كلان توثلاين مازيغ تاريفي دونك جيت زاير قال نوار إلا كانوا مكذود القراوال ريفي دونك كمينير élargissez vos frontières élargissez vos frontières. Je suis pas un Algérien, je suis chaoui. Et donc, pour te dire, je vais finir. Zéran Grant, Jérésme. Grant, Yekdlen, Hkmen, Am el-Maghreb. Grant, il a le Malik, Niskoul el-Maghreb. Là, il y a le Chivan, il y a le Chers. Zéran Grant, il y a Sizik. Heureusement, aussi, la Kabylie. كرن النان نوصل دي كابيل نتابعين لكن نتشني وليش نتابعين الناس ما نزل ننا لكن نتشني دي شاويين نيكا لي فرونتيير نا لا كابيلي البي شاوي
قيل مرحبا يسكم قيل مروح رنا تنون أو يتيران قريبا كان كنوي نتشني دي شاوين كنوي قرن إيران. Le symbole des ronds, c'est 2 lions. سمي يران. سواء تيلي تامورث نشاوين وهرم ني غديلي امورث نيريفيه مشني غير نامورث تنقرنت. هذه نغاول en français. Je suis heureux et content d'être parmi vous parce que je me considère rifin aussi par la langue et j'ai eu un appointement assez spécial avec le Rif que je connais, que j'ai visité et j'ai retrouvé des gens qui parlent comme moi. La question se pose, sont-ils des Chaouis ou moi je suis rifin? Je vous propose une solution très simple. Une solution amazigh, Chaoui Rifan. Pour 10, rien d'arabe. Vous êtes des Chaouis, je suis un Rifan. Vous êtes des Rifans, je suis un Chaoui. أشاوية عريفية جماعة صار كيما ربنا مجدني ومجدني ذا فرونتيير وانت جيبوا عرف جارنا شاوي ذوري في قبل ذيني بض مار في ضعرف وش نعذر جارنا كذا من يوس قداش أنت سعدوا ديريكتي ومثلا موسى دونات غاس تاجن ديجن زكودان 18 سبتمبر نتا زكودان كيرلي حضان مزواو زكودان يوان كيما انايا يتبدا نهار غسل يسوي مشا قبل هذا هما دونا تاع انسان اللي 6 مينوت قبل تسعدوا بركي وين نستاين زدراري مثلا رشيد بن حمو من ساكن نغداش انا يتمثل فهم الودري فاش رشيد بن حمو هذا غني كيجي الترجمه طمزيه يعني الملخص باش يكون يفهم من تاع فاش هذه يفهموا هذا الدار بس هو حقا Heel kort, zometeen begint het debat hier met een aantal mensen. De vorige spreker, er was daarvoor nog iemand anders, Eeuwi, die het zelf aan de lijf heeft ondervonden hoe het is om onderdrukt te zijn, om gevangen te worden. Hij heeft een tijdje ook in de gevangenis gezeten. En liet nog een keer dat kleine fragment van die vader zien. En eigenlijk zijn boodschap was, wij worden, de jongeren of onze kinderen, of wij worden opgegroeid in een systeem van onderdrukking, van moord, geweld. En we moeten onszelf eigenlijk goed diep in de ogen kijken in de spiegel en een keertje zeggen, genoeg is genoeg. Dit is mijn land, dit is de Rif. En dit is mijn taal en dit is mijn vlag. Daarna kwam de heer Jella. Het zei ik Jella. En Shoei. En zijn betoog ging voornamelijk over de verbintenissen, het verband tussen verschillende Amazigh volkeren in Noord-Afrika. Hij zegt ook, ik ben een Shoei, maar ik versta jullie Rifijnen heel goed, want we hebben gewoon dezelfde taal. En ik stond hem in ieder geval heel erg, ik denk dat de rest dat ook deed. Zijn boodschap was, onze wortels mogen niet vergeten worden, ondanks het geweld wat ons aangedaan wordt. En waarom doen ze dat? Waarom zoveel moorden? Vooral ook die jongeren die bijvoorbeeld levend verbrand zijn, noem maar op. Riffy Knox is een bekende muzikant geweest die ook onder verdachte omstandigheden is overleden. Waarom doen ze dat allemaal? Omdat ze bang zijn. En op het laatst was eigenlijk een soort van simpele boodschap. Er is tussen verschillende Amazigh mensen, dus of het nou Rifijn is of een Shoei of een Kabier, bestaat er gewoon één eenheid. En er kan maar één ding ons tegenhouden en dat is nou goed, het regime of een Arabier.
En dat mag gewoon niet tussen die mensen inkomen. Het land van de Rif is eigenlijk vanaf de Atlantische Oceaan en gaat tot diep in Algerije. Dus niet tot aan de grens van Algerije, maar tot in Algerije. Omdat we gewoon één zijn. Dat was zijn oplossing eigenlijk. Dankjewel. بنحمو خاصو باللغة مزيان يقال زي وينات يثمثنا واحد هنشا تعرفاش نترابع يزدي ومثلا دونالد ايوه موسى الزول يثما تقدر يكونوا بعض الألعاب يوسين ولا اليوم شوي عاد وذاني يمكن أجتن أملس نعرفهم طبعا نحن نعرف أعرف ويريفيين يمكن يجمو يزود يسمعني أنه الصغار زمار يمزروي تمور عن نغنيم اللي يمزروي الناس وهذا الصغار شهر من زيتاف أزنا وقاني ريفيين يبوز على شيني مارا من وقان هشاق يرغى باش هو يسين والو باش تودان جدود الناس باش تود المزروي الجيل زميل عسمان وين سلف أنه تغى ذي جميلة كينت كيف مدمناقة مستعمرين تزدوا حوس نيجي الدولة خان المغرب إن ضروري أتدي السياسة يعني خاصة تتانا يقويوا لنا باش إيريفيين ما زمان الأوضن نيخ لا تكنتي زمان زي ممكن السوضن أنزلوا إنسان يجيني وادي السنات زواج كما ديش مسقسير زواج زمان أني نبدأ لأنه وقع تنظيم مجنوة إزمان هذيك زمان نزل ممكن هذه الشغل مزروي عرفت لي مزروي لا قريب باس دفيت ذهين فاس نخشني مزيغا ذهين فاس إغريقيين السيور الخيركي طنجيس أنتي مسنكايا وذهين غينا بعد هيركي على أساس أنه أنتي تتوغا غاس الجهد نس وزماتي غربورة دي الجن ولكن الجهد نس يقن غضموات فمواز مكان ديال ذا انت في جن وينات لان بنا خدي غاس الجهد من غير يقن غضموات انت غاس الجهد ولكن الكيل يسن ثاهرة الناس نخرج اللي انه من غير يقن غضموات الا ويتمتم الجهد يشتت جنة ارماني هنا ف بمين شان ذاك ما يعرف أنا شو الجداري في بطليموس مثل هو ويسكين بطليموس يوشن إجمونات يعرف أسمنا تدوك ذات مثلا الزوالت يتشن نعرف عارف هذا كمر عماس وخاصة ولي حوشن يجي يمكن أن نضرب على موشن مريتش طنجة بكسوس ولكن أعرف أن يكمل عما سوتوغاتشي سادو شن جنس الغني بيتيلو ديني عدون بما الراس نخ ميسنصاح ميزاح إمارة نقول لك أتص مهم في مدينة أن يوذان إذا تشدي زما مزرو يتسمى دازون باشا أرماني توساج المرحلة اسمها يعرف زي توسم ساري فوبليك أواني أي تاغين أي 50 يعني ذينا توغا غاتشا يجمر حاطة قد يعرف السكوان يعرف أمي توسم مرحلة اسمها مكاش نعرف فوبليك بمعنى أنه وقع يجمونات جاتي قبال فوضى وينات أمني ومن خصها يهجمو اسبانيو باش يحوس عليه اسمو ريتنا يقول زي عرفو بالتنين
يدور غا الريبوبليك انه ادار هذيك الدوله في 1920 سدور مولاي محمد. ذا غالبا نسمع تيجو هذا مزوار تيجو هذا مزوار من يتجانلو ما العصر وهنيتي. مي في 26 يمون المغرب فرنسا اسبانيا سجن سلاح ما عرفهاش لانه واش مش مزمع وانتي جمويدو العماس وتوا يجيش يسادو شي حاجه ثم لان جمهورات اللي يجي قحكه الاداري ثاني المرابطين كنا وهذه مانيش ندير تاريخيا لانه اللي جات خريج في القبه النهاريه قدمت الولاء البيعه لحد زكينا حتى اللي تاع تسمى نخرس الجزيه الدوليه بلا دمو وهذه ديني بعد يموش كاشا ولكن عارف يكمل عام مصري صار اش وليتي اكستاتا ام الزوارو مزروي هذه حوس عارف يكمل سلاح النراج واسبانيا. اسبانيا واحد بس الوضن ان مارتي قبل نعرف واخا انه ماشي هما الا لان نعرف قوي بالاتجاه فوجد هو وانما كيبقاش واحد يكرو هرب مي عارف نخشي انه هذا اسبانيا يتمنع نورمال لان بنادم ما يغوص يجني الداري تسمى طازي ديسكورسيون ولكن واخا يبني اسبانيو الحقيقه نغا ليس الطاس نويا زطاس نخسر واخا يبني كاجوان نتزما جي ممكن بعض المدارس بعض يسمى الحوايج مو يبري هذا 30 كاتر يا على الزيتون يا على بعض الحوايج بدايه انه هاي فين خدمنا كيس من يقول اسبانيو باش ومثل قاعدنا في جالسة الدس ولا الاستقلال لين غنمنع حتى اسبانيو يمنع عربي غتمشي كادو فرنسا من لان قضيه خميس السوار في المغرب ونسوي الدوله لان فرنسا ديال المغرب اذا اسبانيو يمنع عربي واش يسجل كادو ديال 56 في فرنسا لان ما يمكنش تسمح غاتشا يتوغا الصورة يلي في اسبانيوت كيج وسكواس يدور صور الناس نتا فرنسيس يلي في نورمال لان هذه اللحظة يرانيتي طاس الحوايج خاصني يكي الجوع يجلسين كاع غاري تواغي حتى توا يقولوا بلان غاتشا وين نعرف يتسمى واش اسمو هذه المرحلة يرانيتي ولكن دغيا باقي واش عرف نسمى اواني 56 اللي 58 نورمال كان ملي كانت 58 على اساس انه وطننا غاش نقسم ما من يقول انه فريمون توطن مش الدوله وانما علق بعد لمجموعه تسمى الشنجان في حق نسن السن انه المغرب يجلس من ويد واسبانيو بين غير يجمع عدد المغرب وزين انش نشن غنكم اسبانيو كداخل غا المغرب باش يقاق الشيء لو مال لا باش نسب لانه قضير لانه قوى ونهيو السنه لان قارب عما سوا يجي سالو شان الدوله واخا الامبراطوريه تبقى ندار السودان موريتانيا ولكن عارف هو هذا الزمان باش خاص اكمل عن اسمه كعارف كما يشتي التجربه من كاكاس طريقه لانه وينات اسبانيوية عرهاج وينات المغرب وينات الرعب يعرف بما انه يقول عارفين اسم غادي كيستبدل ازينا مقام شريفيين احنا الحوايج اما المخزن اما ضمزه كانت يقول حنجا مزيان اذا تبقى جنوب لانه يتبقى حتى كيخنس مرحلة اللي سنة 51 هما البنيج السياسة حنا تسمع اسمه الدن أن غيعرف من خصم الحساب هذا هو المغبار باش لأن ما غيكون عارف داخل إلا أنه يسوي يخلق الناس
من غير غابة يتر شوي من حرية بعد يتفوج وخالد لما شعالي لك شهرين الدنيا يتملى يتعقرت تعقرت تاع يحكم ستو بينما يني ديني تعمى ناس في المدرسة يخارق باش توراني هنا خلي السكان دايسين يني خصنا أنا خدمت ما تقوى غاج المؤمنات يكسي الشهادة ما يميل لأن يسن لأنه التسع عما من يعزو وزغار أغاسيكو يتوقع أنه مقالو هذا يخدم المخزن دابا أنا بخلق همو أن نشي نسوي أنا حق تخاف نعرف نتموع السوار لا ديك الزرول لا دي من يجا غيريفيا ورا ديك كيمال نتاع ونخ ديك مويا ونخ إذا نشمر أخا شوية تسمى وين ما الروا ديني نيجي نحاجز وزما خمسة تفوضخ يجي الدولة وين وتشبه الدولة إلا سيسم إلا أنه عطاك نزاز يوهدنا غير من أن الفرنسية تيكي ولا ديش نحاجز يدلا بلي أنه من تيقولوا خدمتي نورمال مريت تحترم دروس الدولة ديالنا قانون المغرب الحكم بنادم نشي ديني في ذلك واحد المخ اش وتشبه الدولة أتبديش نحاجز سرساقاش نحاجز المغني وهذه هو المراقبة وهذه ولا يجي نحاجز إذا الشيء من غاية هو أن كيزم معنا بعد ما زير ما راه يمشى غيريا مي نقول يجي يخدم يخدمس ما خدمش هكا تفوض هيك يجن هاي تفوض عاد يرسينو هذا كاع لا السيساق تعرف يخدم فرنسي تقبري يسينونش امبوسيبل اذا نمشي نخسر لا نزوار ولا نستاسع حوايج نكون نستاسع الاستقلال ازال يمكن وهذه ولا يجي نحل لان ملي اجا الدوله مثلا باش نوصل يعني يتجا شويه غادي ديمقراطيه ممكن اجي يجي نحل نغدي ربما يقروا ولكن روح ماني كوان الحوايج ملي توقع وهذه واش حاجه تاع زي بنادم هي الاستقلال الناس هذه كيزما وغاسلو هذا الشيء غاسلو اي ونخ هكذا نتخوى ولا هكا كان إجبور من زيد حسة من زيد حسن شيء بني من زيد حسن اللي فيه مرة وردبقة ربدا يخصهم ضيع ورد كتار أنا بدت أنا كفوز باش نصاب لي صورة هذا نترى هذه ديما مثلا زيد راشد بن حمو هذه يجي ترجمة مزيادة هذه ينوي فيها إن شاء الله. Ja, heel kort even onze broeder Moussa Doenat. Ik begon eigenlijk een beetje heel kort de geschiedenis van de RIF-republiek. Nou, iedereen kent het eigenlijk. Voor degenen die het niet kennen, heel kort. In de jaren 20 natuurlijk Abdelkrim Gadafi vocht tegen de Spanjaarden. Uiteindelijk hebben de Spanjaarden samen met de Fransen, met hulp van de Duitsers vooral, gebruik gemaakt van het verboden mosterdgas. Waardoor nou goed, het was ook meteen het einde van de RIF-republiek eigenlijk, na een paar jaar. Maar waar het om gaat is dat daarna dat Marokko eigenlijk gesticht is door de Fransen. En dat wat de Marokkanen bijvoorbeeld, of het Marokkaanse regime in 1958 tijdens de opstand deed in de RIF-republiek, eigenlijk volgens hem ook misschien zelfs erger is dan wat de Spanjaarden ons hebben aangedaan. Maar ondanks alles zijn we allemaal broeders en het is onze verplichting, vooral als het gaat om de bewustwording van je eigen identiteit, van je eigen geschiedenis en je eigen cultuur. En dat is een verplichting van ons allemaal. Daar roept hij ook op om vooral daarmee door te gaan. Ieder op zijn eigen manier en uiteindelijk tot één doel te komen en dat is de onafhankelijkheid van de RIF. En gebeurt het niet in onze tijd, lukt het ons niet, dan lukt het misschien de volgende generatie, onze kinderen of misschien zelfs onze kleinkinderen. تحدث مثلا رشيد بن حمو المحد أن سيجنا تنزل المساواة لنا ترى يوش مثلا يسمينا وبوزار يجان تحت السوار سيسم أنا زمانني
وموسو le mouvement pour l'autodétermination القبائل الحركة تقرير المصير القبائل يجينا قايدين القبائل وقايد نكموش النظام ولين لحظة كيدنا بعدا نهار 20 ديسمبر ديكيرو ضد بيزو تلاي بدا حتى على كيدنا الشاشة كيدنا كيطاس زمانين الانشطه غير خارج ديك السنه المضارب ديك السنه تطاس وين نقول بدا قاعده كيدنا ثلاثه المغيله ترغيز لي وتشوف ياسمين على السيو هزول مرة يكونوا يقيدي في كنفوذي ودراو ريفيين هزول مقراني وثمثلنا ريفيين هزول أحمياني مع ناسن نتقذوذا في السنة نريف أسيقي روحاد نفرني من يتمرتني قبائليين c'est-à-dire le mouvement pour l'autodétermination de la Kabylie et en ce jour donc doublement historique du 18 septembre, j'ai l'honneur donc de représenter le mouvement pour l'autodétermination de la Kabylie et vous apporter le salut fraternel et la solidarité du mouvement et de son président Mess Bouaziz Aïchibé, qui vous salue. Nos camarades militants pour l'indépendance du RIF ont eu l'heureuse initiative de faire coïncider la tenue de son congrès constitutif avec la date hautement symbolique du 18 septembre, qui date à laquelle Mohamed Abdelkrim Khattabi proclamait en 1921 la première république moderne et authentiquement amazigh d'Afrique du Nord. C'était la première. Aujourd'hui, près d'un siècle après cette première république du RIF, après son anéantissement par la coalition des entités prédatrices et coloniales du Marzen, de la France et de l'Espagne, après avoir subi les horreurs de la première guerre chimique dans l'histoire de l'humanité, et ça on le dit jamais assez, parce que c'est le Maroc qui veut essayer de récupérer ce drame à son profit, alors qu'il y a participé lui aussi. Oui. Et c'est-à-dire que c'est كاين ماشي تشاويش دونك تاع زايد وسينغالا دايوغ فهمنا avec elle تقارميه quoi اما في فماس sur le néerlandais donc du coup j'ai pas compris grand chose mais je sais qu'il y a l'esprit des indépendantistes et qu'on est réunis aujourd'hui justement pour essayer de faire aboutir nos combats chacun de son côté en attendant de pouvoir réunir toutes nos forces. Donc je continue avec Awali Francis, la traduction peut-être après, non? Non, enfin, je ne sais pas, c'est comme tu veux. Ouais. Donc je disais aujourd'hui, après un siècle de la première république du RIF, après donc les horreurs subies de la première guerre chimique, après avoir subi les massacres et les spoliations en tout genre, le peuple du RIF, jaloux de sa liberté et de son authenticité, œuvre légitimement à rétablir aujourd'hui sa République, conformément à ses droits politiques et historiques, conformément au droit international qui garantit le droit à l'autodétermination des peuples autochtones, un droit entre guillemets théoriquement reconnu et défendu par les instances internationales, mais on sait très bien tous que les instances internationales sont toutes liguées contre les intérêts des peuples amazirs parce qu'ils exploitent les richesses et les territoires à travers des gouvernements et des États illégitimes qui sont installés pour ça justement. Voilà. Donc, c'est donc tout naturellement que notre mouvement, qui œuvre lui aussi à restituer au peuple kabyle son authenticité, sa liberté et sa souveraineté, qu'il a perdu en 1857 face aux colons français, qui avaient soumis la Kabylie en 1857 après la bataille des Sheridan, qui a été une guerre menée par une femme, je le rappelle, par Mansoumer. Et c'est à partir de là que la Kabylie a été annexée à ce qu'ils appelaient avant les possessions françaises d'Afrique du Nord. Tout comme le RIF a été annexé au Maroc après le traité d'Aix-les-Bains, si je ne me trompe pas.
Voilà, donc, et si, alors, il y a des gens qui disent, des pseudo-historiens qui disent, oui, mais Mohamed Karim Khattabi, lui, il avait fait la bay'a, donc il avait reconnu le royaume du Maroc. C'est faux. Alors, dans ce cas-là, pourquoi est-ce qu'il aurait fait une république du Rif et pas une république du Maroc? Pourquoi il aurait mis une monnaie, un drapeau, un hymne national? C'est totalement absurde, et ça relève de la récupération et de la substitution. C'est un détournement historique. Et la même chose se fait en Kabylie avec Fatma Soumer, qui est présentée comme une héroïne algérienne, alors que l'Algérie n'existait même pas à ce moment-là. Elle a été créée par décret, par un colonel Schneider, plus exactement. Donc voilà, donc nous, pour revenir à ça, donc on est là effectivement, on exprime aujourd'hui à l'occasion du congrès constitutif du mouvement du 18 septembre pour l'indépendance du Rif, notre pleine solidarité avec le combat du Rif pour sa souveraineté, tout comme il est solidaire du peuple de l'Azawad, des Touaregs de l'Azawad, du Mzab et du pays Chaoui qui luttent pour la restitution de leurs droits. Ensuite, je voudrais aborder quelque chose qui est relatif à notre véritable problème. Et je crois que malgré la persistance de nos peuples, qui ont quand même réussi l'incroyable défi de traverser les millénaires sans jamais se perdre. On a survécu aux Romains, on a survécu aux Phéniciens, on a survécu à l'Égypte pharaonique, on a survécu aux Byzantins, aux Vandales, à tout le monde, sauf à nous-mêmes finalement. Parce que notre vrai problème, il est en nous. C'est nous le problème. Et si à juste titre, on cherche les raisons de notre malédiction dans les vicissitudes de l'histoire et de ses incessantes invasions, nous ne devons pas non plus manquer de regarder notre propre servitude à nous, aujourd'hui. Parce que pour se libérer de l'impérialisme arabo-islamique, parce que c'est ça notre problème aujourd'hui, nous sommes confondus avec un monde arabe qui nous phagocyte et qui refuse de reconnaître qu'il est là, qu'il est venu en tant que conquérant. Il n'est pas chez lui en Afrique du Nord. Le monde arabe n'est pas africain. Nous sommes africains. Eux, ils sont orientaux. Nous, nous sommes africains. Donc il faut qu'on arrive déjà à situer la limite et la barrière à ce niveau-là. Nous ne sommes pas des peuples arabes. Donc nous n'avons pas à nous confondre avec le monde arabo-musulman. Parce que nous, les peuples ahmadiens, on doit d'abord prendre conscience de notre profonde aliénation. Combien sont-ils parmi les nôtres à se revendiquer de Tariq ibn Ziyad? Tariq ibn Ziyad qui est parti conquérir l'Espagne pour le compte de ses maîtres du Moyen-Orient, pour les califes de Bagdad et de je ne sais pas où, là, tout ça. Non? Pourquoi on ne se revendique pas de Dehiya, la Chaouïa qui a combattu la conquête arabo-islamique? Pourquoi? Nous avons nos propres héros. On a oublié la bravoure de Dehiya, on a oublié le courage de Mohamed Khattabi. Il faut qu'on connaisse, il faut qu'on sache ce que nous avons bâti dans notre histoire. Et l'objectif des États qui ont été créés de toutes pièces par le colonialisme français, c'est la France qui a tracé les frontières entre les États. Ils ont créé l'Algérie, le Maroc, la Libye, la Tunisie, etc. etc. Alors le Mali, le Niger et les Touaregs, ils ont été dispatchés sur 5 États-nations qui les combattent tous. Pourquoi? Parce qu'il y a du pétrole, du gaz, de l'uranium. Et aujourd'hui, le problème du Mzab, c'est ça. C'est leur problème. Et c'est pour ça que aujourd'hui, le Mzab, qui est en train d'essayer de se battre pour sa propre identité, pourquoi? Parce que l'État algérien, il veut écraser ce peuple pour le spolier de sa terre et de ses richesses. Parce que ce ne sont pas les Sha'abba. Les Mozabites, ils sont attaqués par les Sha'abba, qui sont des tribus hilaliennes, qui sont arrivées au XIe siècle. C'était des tribus nomades. Elles nomadisaient autour des Qsor, des cités millénaires des Mozabites. Ils ont été sédentarisés et introduits dans les cités des Mozabites en 1962, avec la création de l'État algérien. Avant ça, les Mozabites étaient autonomes, y compris vis-à-vis de l'État colonial français. Ils ont payé, parce que les Mozabites sont de grands commerçants, et bien ils ont payé leur autonomie, ils ont payé leur liberté avec les Français. Et ils l'ont perdu quand ils sont arrivés dans la République algérienne démocratique et populaire. Voilà.
Ça, il faut qu'on arrive à le comprendre. Et les Mozabites aujourd'hui, ils sont en train de comprendre à leur propre dépens. Et aujourd'hui, nous devons les aider, nous devons leur montrer que les Amazirs sont solidaires entre eux, quels qu'ils soient. Nous n'avons pas la même vision des choses que les Mozabites, mais nous les soutenons parce que nous sommes un peuple amazir comme eux. Et aujourd'hui, nous les Kabyles, nous soutenons le peuple du Rif, nous soutenons le peuple de l'Azawad et le peuple Chaoui et tous les peuples amazirs qui aspirent à s'émanciper. Et surtout, nous appelons à ce qu'il y ait une coalition des peuples amazirs souverainistes de manière à ce que l'on puisse défendre nos droits ensemble et que l'on s'entraîne mutuellement et surtout qu'on ne se trompe pas d'ennemis parce qu'il ne faut pas qu'on se neutralise mutuellement. Et ça, ils arrivent très bien à le faire. Et ils montent le Rif contre la Kabylie contre les Chaouis contre les Mozabites, etc. etc. C'est-à-dire qu'ils n'ont même pas besoin de nous combattre, c'est nous-mêmes qui allons nous combattre entre nous. Et ça, on doit le comprendre. Il faut qu'on arrête de mourir pour des causes qui ne sont pas les nôtres. Ça, c'est, de mon point de vue, c'est ce qu'il y a de plus important. Encore un autre problème que je voudrais soulever, parce que si aujourd'hui nous sommes encore emprisonnés dans des fausses identités, dans des nations qui ont été créées de toutes pièces, et qui ont été créées par le colonialisme français, et qui a pour... c'est-à-dire, ce sont des identités qu'il a créées pour nous, il a tracé nos frontières au gré de ses intérêts, etc. Mais demain, si on ne prend pas conscience du vrai danger qui guette aujourd'hui les peuples amazirs, le danger qui guette les peuples amazirs, c'est l'islamisme. C'est le salafisme, les islamistes, toute cette secte sanguinaire qui est en train d'entraîner des centaines et des milliers des Rifins, des Kabyles, des gens, enfin je ne sais pas exactement qui, mais en tout cas, c'est parmi les peuples d'Afrique du Nord qui prennent leur chair à canon, parce que c'est ça qu'ils sont pour eux. Les chefs, ce sont les Arabes, les autres, ils font les vastes zones. Et bien si on ne prend pas garde à ça, eh bien, on va être enseveli sous la burqa de l'islamisme, et là, vous ne pourrez même pas respirer, vous n'existerez plus, plus personne n'existera, ni les Kabyles, ni les Chaouis, ni les Mozabites, ni les Rifas, ni rien. On va devenir la Oumma Arabia, et ça s'arrête là. Et on va être enterré vivant. Donc, il faut vraiment qu'on prenne conscience sérieusement. À titre d'exemple, je vais vous donner l'exemple de la Kabylie. Vous savez, l'Algérie, ils ont accordé l'amnistie aux terroristes islamistes du GIA, du Front islamique du Salut. D'ailleurs, le chef terroriste Madani Mzarag, il a annoncé qu'il a été amnistié par Bouteflika, et ce monsieur est devenu une personnalité politique qui est consultant auprès de la présidence de la République. C'est quand même pareil. C'est quelqu'un qui se revendique d'avoir tué des centaines et des centaines de ses propres mains, je précise, d'Algériens entre guillemets. Eh bien, ces gens-là, ils vont prendre le pouvoir et ils vont commencer par nous, c'est très clair. C'est très très clair. Donc, ces terroristes-là, ceux-là qui ont été amnistiés, parce qu'il n'y a pas que celui-là, ils les envoient où? Ils les envoient en Kabylie. Ils les envoient en Kabylie pour essayer de salafiser la société. Qu'est-ce qu'ils font? Ils s'attaquent au rite funéraire. Ah, vous n'avez pas le droit d'enterrer vos morts de cette façon. Vous n'avez pas le droit de vous habiller comme ça, vous n'avez pas le droit de parler comme ça, vous devez faire ci, vous devez faire ça, vous devez parler en arabe et pas en kabyle. On va où? Donc là, on instrumentalise la religion pour faire abdiquer les peuples. Et ça, on doit faire très attention parce qu'une religion n'est pas une identité. On doit distinguer entre la religion et l'identité. Chacun est libre d'avoir sa religion, de la pratiquer comme il veut. Par contre, il n'a pas le droit de l'imposer aux autres, ni d'imposer les dogmes, ni rien du tout. Et c'est ça, en tout cas pour ce qui concerne la Kabylie, nous revendiquons, nous, un État démocrate, laïque et social. Voilà, donc on a compris que la solution, elle est en nous. C'est-à-dire que l'avenir du peuple kabyle, il est entre les mains du peuple kabyle. L'avenir du peuple rifin, il est entre les mains du peuple rifin. L'avenir du peuple chaoui, il est entre les mains du peuple chaoui, etc., etc. Ça veut dire que chacun d'entre nous doit libérer son territoire pour
construire par la suite ou reconstituer cette mythique Tamazra pour laquelle on a contribué, nous les Kabyles. C'est vrai, on n'a pas arrêté de dire Tamazra, Tamazir, etc. Et on s'est retrouvés piégés, on s'est retrouvés coincés dans notre propre piège finalement. Parce qu'on dit oui, mais maintenant, Bouteflika est venu en Kabylie, il nous a dit moi je suis un Amazir. Ah oui, d'accord, mais entre-temps, tu nous arabises. Parce que, voilà, moi je peux dire que je suis Amazir et puis j'arabise tout le monde. Voilà. C'est pas plus compliqué que ça. Nous sommes des Amazirs arabisés. Non, on est des Amazirs, on est des peuples Amazirs et on doit exister en tant que tel. Voilà, et je vous remercie. Je voudrais juste rajouter un mot à propos de l'absence de Saïd Chaou, qui est malheureusement pas avec nous aujourd'hui et qui aurait dû être ici, parce que je crois que Saïd Chaou, il représente, me semble-t-il, finalement le danger en tout cas un petit peu médiatisé, de la revendication de l'indépendance du Rif. C'est pas pour rien qu'il a été arrêté sur des accusations qui n'ont pas réussi à apporter la preuve de sa prétendue culpabilité. Et moi, je crois que sa véritable culpabilité, c'est en fait d'essayer de libérer son pays et son peuple. Je crois que c'est de ça uniquement qu'il est coupable. Et comme dirait notre leader à nous, Farhat Mani, donc, لكن أفوز كفوس أما بريفيين أما بقباليين أما بشاويين ثوذر إثيبورا في مزيرين ثوذر إثيكدودا بريفيين إسناف أريد دون الساقي et puis ثوذر إثبورت لقبايل